Asam ang kangalu ni thoma farman kang puahut lagi si sosya tumaphan hukum maluki pidun. Det piadang lockdown ke dokok penajok ki ongdung kacing thora sai kang ton. COVID-19 api arnam teplong LP lapen ME school kaselam ponje aphan thanbang atum pen kachuningri. Kardong bini prime tama birta long pen ilisami Julie Baby nonarjui tha birtang ton pen. Det piadang lockdown ke dokok pen ajok ki ongdung loke charli lapen sai kachang daratum Assam angkangarlo a district tin along kaching thang lok atuma phan methang ahem kapachida ma varsai phan mathase Assam sarkar pen ni thoma pharman ingpusi varsai thuponlo. Det piadang kangkir klaga porhot Assam sarkar pen district angbong kachelengji phan ni thoman ingpuponlo. Labangso asai kedeng lage a district tin along kaching thang lok atuma phan methang hem kapachile jia phansi labangso asai dengpon lupusi Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pe ningjepon kaching thang lok atum do ansetami lani thom angbong amethang hem kachepali ejia phansi labangso por piponlo methang agari pen kedam jia phan kado kabe bangsuri phokebra isi angbong pen jangmini phai ingkora pho arni kacheleng jia phan bangsuri krehini atuma phan hukumalo pidon tanglo lapen methang agari kabe atuma phan bangsuri phekebra isi aphana bangke Assam State Transport Corporation mate ASTC pensi age joy pen padam nonglo pusi Minister Sarma pen pangdakpon News X report Karbiang Long Lai Bhara rangkang pialong lockdown ke dopen ajo Karbi anglong arlo kaching thurpon je aphan sayamu kedengpon do anta ington ponang koklo Lakson si kedambang suri hinira krener cap aningkan matijong ni phai krener cap arni Mahavir Lachit Chilarai Setu Nirman Abhijan scheme pen diflo alang royalong RCC adolong kikim kerang ponje aphan pura Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen long isomponlo Long ike sompona tengsi adolong ta kimrang pangcheng pon bomlo seta normalom det piadang along lockdown ke dokok penajok dolong kikim ington pon kok asonsi thek pon long bangso ateng pulote non ifrang nang kileji barla apor hoda bangke bangso adolong ke tang pono ideji si thek long Central Health Report ateng pen langdam lote Karbi anglong bangke green zone angbong dudun lo lapen kaching thur amudo anta sai amo pangcheng pon thulong lo bonta non malom RV ke jangwera jok langroi lang nang ke thia jok dolong kaselamason among mate hormu do anta nang pon pi edlo lapen ajaha ka bangke chebeng edlo pusi sai klem bang atum pen nang pachini dun আজি পৰা কৈছে কাম কৰিবলে মানে আজি তো পানী আহিলে এটো খুলিবলৈ কৈছে এটো সেট কৰিবলৈ কৈছে আমাক আমি নকৰো বুলি কৈছে আমি ঘৰত যাম আমাক আগতে গাড়ী খুলিলে ঘৰত পঠাম আমি 3 মাহ হৈ গল ঘৰৰ পৰা আহা আমি ঘৰ যাম বুলি কৈছো Penaba bangke nilitum ladak pen barsi mithang ahem an chedam poputa cyclem bang phupen ningje ponthu pani ai bhangi sangi loi gol ami kaam korisilo kaam koribole eta bhangi sangi loi gol eta eto khuli dele uthai thoi je eto side korim jodi hoto pani ai gele ako jodi bhangi gele অসুবিধা hobo pare etu ami najano aru ami eta ghor jam boli koisu jodi ami nokoru boli koisu aru Diflo aroyalong RCC adolong kikim theklong si ke ongdung rong araratum aning arong chipilo seta nonla puson ke theklong pen sarbe khro dadhora apar dadhora pen danglo ke ongdung araratum aning karong abangke ning arong nagason si mandepo Dolamara pen RG Sonrong Phar Karbiang Long Lai
Kedam tang jang mini phaing kora hini arni tomon charting lapen RV herai thepu nang ke klopena jok penang ana hemarit ka hingnu dunang asonsi arnam teplong LP lapen ME school ahenta hingnu dunang koklo Bangso tomon thepo ki bang arni phelang pi pen kilometer krep ho ka helo arnam teplong middle english school lapen lower primary school ahem hingnu dunang lo School abangke check pen ki kim kerang hem bonta Karbi Anglong Autonomous Council pen kedeng pontang mati recognize tang a school hem lo Lapen Amreng constituency of Harman polling station of high Parohini ra phokebra nerkep lapen Parohini ra phokebra sirkep ta bangso school hem longsi padupon lobusi arnam teplong school than bang ki hoy Samuel Inghi Lothan bang Komal Phangcho Rahul Rongpi Ashok Chauhan Gopal Chetri Nagen sil pendang loki ongdung Lothan bang atum pen ang pachini Lasi det piadang lockdown ing pudet pen bangso school ahem ki kim kerang pon thujia phansi KAAC CEM tuliram rong hangaphan than bang atum pen kachuningri padupon pusi Dhorom Singh rong hang pen karbeng long life along birtanang pali Derangkang pia long lockdown abirta koson lo Jang mini phaing kora troxy arni chief minister doan pen prime minister rangbong video conference pen chingwaiji labang so birta klardak pen koson si ilitum kelongpo la so birta phan rat ka chong hong proson si theklong lo lockdown kang haba joini pen hemrit ka damlong lere kaprek a district along nonputa kidonang bo marada phan sarkar hin pen mesen birta bonta nang limithanga gari doseta deputy commissioner along pen hukum abepin pen wang igri Laki isia ki sungang hor kachuria sonsi chemanpo tangte koson lo methanga gari kavi araratum koson lo hem an kachebang longpo bonta mathari lockdown kang hapone sek longri arlo kaprek a district along ki donang lapusona ki sung ki doan araraphan state government a hin pen nithoma pharma joy ki avarsai pitanglo labang so avarsai laki piniar ni pen chengponsi jangmini phaing kora troxy arni an pajur ponpo Lockdown kang haba joini pen hemrit along an nonputa ki ongdung araratum kachewang longli lapusona ki sung arara phansi government a hin pen thedung avarsai dengpon lo Assam State Transport Corporation pen kapachini pona teng pen la aber ki pipon a helpline along humri ignon helpline a number lake 6026901061 lapen 602690162 lapen 602690163 lapen 602690164 lapen dothulang 602690165 a number along tingni igepin pen humri ignon Laso angbong ASTC asai campaign toll free kapangdak ponthulake 180034533986 along birta daprangnon Athema lani thomangbong ansi government a hin penapor piponchoji Assam State Transport Corporation ben kapachini pon helpline a number along WhatsApp avarsai ansi nangli humri long ikchoji Laso angbong nangli methang amen pen asima mulokatum anke lakha isi highway pli mate 104 along humri pon ignon News report rongbong terang karbiang long live hamren Tangde pini prime tama birta ke lapon sikang tonik lo domi thakme kurwang thu